Tus txiv neej ntawm no tau muab nws daim ntawv kuaj mob coj los mus saib, xws li yog nws tau mus kuaj ntsuam xyuas nws tus mob nyob rau lub tsev kho mob. Tom qab lub sij hawm thaum nws kuaj tawm lawm, tus kws kho mob tau hais rau nws hais tias nws muaj ib tug kab mob phem nyob rau nws lub nrog cev lawm, nws tsuas yog tias tshuav sij hawm nyob li ntawm ib lub hlis lawm xwb. Ib tug neeg tsuas tshuav sij hawm nyob li ntawm ib lub hlis lawm xwb, nws yuav zoo li cas no mas? Tab sis lub sij hawm thaum nws rov qab los txog tsev xwb ces lawv sawv daws tsuas yog tias cem nws nkaus xwb. Koj tus ntawm koj cas yuav los lig luaj li no, cia li los mus ua hauj lwm thiab ua zaub mov noj tam sim no. Tsev neeg no yog ib tsev neeg uas phem tshaj plaws li, tau yuam Phej ua hauj lwm tas li thiab tsis tas li ntawd los tseem muab Phej yuam pw hauv av xwb, ua rau Phej ua tsis tau lawm thiaj li tau mus khaws lub khob ntawm no coj los mus tsoo tawg tag lawm. Ua rau lawv tsev neeg ntawm no mas yeej xav tsis tas li hais tias yog vim li cas nws ho ua tau li no lawm no. Ua li cas koj ho ua tau li koj no, koj yuav muaj ntsej muag tau npaum li no? Sij hawm no kuj tias ua rau yawm txiv mas chim tshaj plaws li, tab sis mas Phej yeej tsis quav ntsej li lawm vim rau qhov Phej yeej ib txwm raug lawv ua qhev tas li xwb. Nej tsev neeg ntawm koj ces yuav phem tau npaum li no, kuv tsuas yog hais tias yuav nej tus ntxhais xwb. Tsis xav tsis txog hais tias nej yuav saib kuv zoo li ib tug tsiaj, kuv tseem yuav tau los mus tu nej zoo li nej yog ib tug me nyuam yaus xwb no los? Ua rau Phej mas chim tshaj plaws li, txhua txhua lub sij hawm thaum Phej rov qab los txog tsev xwb ces Phej yuav tsum tau los mus ua hauj lwm ntxhua khaub ncaws los yog hais tias ua zaub ua mov noj tas li xwb. Tsis tas li ntawd xwb lawv tseem muab Phej tej ntaub ntawv rau nyiaj nqa tas lawm thiab. Lub sij hawm thaum Phej muaj mob los lawv yeej tsis quav ntsej txog hlo li. Txij hnub no lawm tod nej yuav nyiam ua li cas los yeej meem ua. Thaum uas hais li no lawm kuj hais tias ua rau niam tais mas mob siab tshaj plaws li, niam tais thiaj li tau hais tias koj tus ntawm koj zoo li ib tug dev xwb, tsis ntxhiab tau npaum li koj, kuv ua cas xav pom no. Niam tsev kuj hais tias tau cem nws tshaj plaws li, koj tus ntawm koj tsis muaj peev xwm los koj tus ntawm koj xav kom wb sib nrauj puas yog? Ua rau nws tus nus mas chim tshaj plaws li, koj yeej tsis hnov kuv tus muam hais li los? Kuv xav kom nej qhia hais tias nej tsev neeg ntawm koj yog dab tsi tiag no? Ib tug neeg uas loj tau npaum li koj muaj hnub nyoog li ntawm 30 40 xyoo lawm tab sis tseem nyob tos kom kuv yug xwb no los? Ua cas yuav tsis paub txaj muag los li? Tab sis mas muaj cai tshaj plaws li qhov yuav cem kuv na. Ua rau nws tus nus mas chim tshaj plaws li, xav qhov lawm tias yuav tsum ntaus xwb no, tab sis lub sij hawm thaum xav mus ze kiag lawm xwb ces Phej tau khaws daim yiav ntawm no los thiab ua rau nws ntshai tshaj plaws li. Muaj cai ua li koj thiab no los? Phej tus niam tsev thiaj tau los mus cheem thiab hais tias koj tseem muaj plhu li cas rau kuv tus nus thiab no los? Kuv yuav hu rau tub ceev xwm tam sim no. Phej thiaj li xav lawm hais tias nws tsis tsim nyog yuav ua hauj lwm hnyav xav rau qhov yuav los mus pab tsev neeg zoo li no. Tab sis mas yam uas Phej tau txais ces nws zoo li no xwb.